Ini filter. Jadi kalau ngisi gas ini tidak cukup langsung dipakai sini, dia harus buat ini, buat apa namanya, saringan ya, untuk membuang ini, membuang udara yang ada di dalam kulkas. Biasanya saya pakai gini, saya pukul dia kayak gini. Terus kita buat, ada dua cara ya. biasanya dia kayak gini, ini masuk sini. Ya pertama Cuman kan nggak muat dia pakai. Terus kalau saya lebih enak pakai gini dia, dari samping. karena kalau dari sini dia kalau nggak ada alat untuk ini dia susah dia. Kalau saya Jepit. mendingan lewat dari sini dia. Terserah lewat sini, apa yang di lubang itu lewat sini atau sini atau sini, terserah. Biasanya gini biar enak nanti masangnya. Usahakan yang dielas ini nanti dia nggak ada masuk dalam sini. Makanya kan jangan banyak-banyak, nggak ya, tersumbat. ngasih elasan di sini. Asal ini tertutup, ya sudah. Sini masukin sini. Terus jepit.